le ydych chi'n dod yn wreiddiol? Yn wreiddiol, dwi'n dod o Groeslon. O le ydych chi'n dod yn wreiddiol? Dwi'n dod yn wreiddiol o Aberdaron. O le ydych chi'n dod yn wreiddiol? Yn wreiddiol, dwi'n dod o Harlech. O le ydych chi'n dod yn wreiddiol? Dwi'n dod o Lanbedrog ym Mhen Llŷn yn wreiddiol. O le ydych chi'n dod yn wreiddiol? Yn wreiddiol, dwi'n dod o Lanferpwll ar Ynys Môn. O le ydych chi'n dod yn wreiddiol? Dwi'n dod o'r Hil yn wreiddiol. O le ydych chi'n dod yn wreiddiol? Dwi'n dod o Amlwch yn Sir Fôn yn wreiddiol.